Onora kiyal. Háire afsus. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya beci ekkán ferecani bidiyo loi házir óiyi. Uggúa dekón ya onora, maa uggúa hanedde, onorattú fet furibó. Hás gorí báiyain beca beci ferecani lage. Toi maiyafua wala, maiyafuar maa wala aiccé moré. Toi zerfua bóle dháhattú zibá zerfua boiccé, íba óilde yá uggúa zerfua, ibá bóle zoijjé de aijja 2 mac aník óiye né. Toi itará táke de Kutufalong Camp 4 station or modé táke. Toi itaráttu uggúa gura mobile asé. Toi itarár hátor modé kessú musáada gorí faille beca beci behétor óibo. Itará loi contact goríba. Toi itará zerfuar loi hoi faribá, maar loi hoi faribá. Honó báiyaindóttu modot goittó mone hoódde tákile modot goríba, ar zodi modot nogoródde yó tákile onorá itará loi hoinno hotá nohoibá. Beci dekíle de ferecani lage añárar hála, maa hála ibáre. Toi zerfuaré 20-30 házar tiañ suro saman diya forer, fuaré bóle kessú diya noforer. Toi yíanolla bóli óre onorá zeddúr fare eddúr modot goró, oinno hotá nohoibá. E zerfua zoijjé de aijja 2-3 mac óiye. Toi kessú musáada sáde bidecór baf báiyaindóttun honó háibolla loibolla no, zerfualla kessú fiti dára samana kinibálla bóli óre kessú maincé mottú modot sáde. Étella fura calilla bái boinaindór muúntu naáiyoré hani hani maa uáiye. Íngilla añár góror mazé aiccé, duwá murubbi loi, uggúa maa loi, zerfua loi, itará mazi dui zon honó misá hotá hoódde noó, kintu misá hotá yián noó, yián sóiyi de yíanolla bóli tuáñrar hañsé beca beci request gorédde. Tóile añárar maa hála ibáye beci ferecanir sáte onoráttu kessú modot saádde, honó báiyaindóttu 1000 do, 500 do, 200 faro, tará uggúa mani nombor asé, nombor ibár mazé zugazug gorí tuáñra onorá kessú modot gorí faribá. Ar zodi ítarar dháhar uggúa bóle dhoóñr mobile asé, íbar mazé zodi video call saitó mone hoódde óile onorá sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. More babar mazé baf beça bare haçi félai giyé, añár beça bare haçi félai giyé bazi. Toi zerfua uggúa asé, ibáre dine fari nai. Koi félai giyé, tiañ faitam buli na, zerfua hono nai, nai buli hoitté bazi. Ó bazi, añár Rohingya báiyaindóttu nai, ekká gorí ere. Kessú bafor dóilla asé, báiyaindór dóilla asé, fuar dóilla asé, itará ekká zodi añáre zodi hono sáaijjo modot di faijjé óile, añí ora ailla gori, ó bazi, ó bazi, tuáñra ekká zodi giyé gosó. Assalamu alaikum. Añár bafore Mogé mari félaiye. Añára báiyain tin zon así, uggúa bura maa, uggúa añí, uggúa ar uggúa cóño. Bura maa uggúa ek din fale há, ek din fale no fare no há. Uggúa báiyain nai, laba dina fare de, 20-30 házar tiañ laba dina de, saite tiañ laba dina fare de. Tuáñra báiyain kessú diba sai. Tuáñra báiyain diba bout sóab óibo, bála óibo. Onora kiyólla hanon de, onorattú ki óiye de, engori ki hanon onora duijon? Ó bazi, zerfua uggúa, ó biya fore, sára hára gorí baf ma mori, baf mori giyé. Bazi, moge, babar mazé beça bare haçi félaiye atte. Beça bare haçi félaiye bazi. Toi zerfua uggúa asé, ibá dine fari nai. Kuri félai, córo gori tiya faitam buli na, hono nai, nai buli hoitté bazi. Ó bazi, ar Rohingya bái, ennettu nai, ekka gori ere. Kessú bafor dóilla asé, báiyainor dóilla asé, fuar dóilla asé, ítara ekka zodi ar zodi hono sáaijjo modot di faijjé óile, ar zodi hono ailla gori faijjé bazi, ó bazi, tuáñra ekka zodi giyé gosó. Assalamu alaikum. Añár bafore moge mari félai, mari félaiye. Añára bái boin tin zon así, uggúa bura ma, uggúa añí, uggúa ar bái cóñço. Bura ma uggúa ek din faile há, ek din faile no fare no há. Uggúa bái nai, lama dina mare de, 20 házar tiya lama dina de, saite aiyó, tiya lama dina mare de. Tuáñra bái ene kessú diba de sar. Tuáñra bái ene diba de bout sóab óibo, bála óibo.